Paléng tu lah. Ka rinta aja tiga, Mat. Oh, rinta, ada pikir dah, aneuk ulu. Mat lele. Apa dah rinta, aneuk bagah tu. Ha, betul. Keren. Tapui. Hai, bèk kamoe beutakot, ya. Bèk peuli-peuli, Bang. Ini kejadian di Batu Pat, tepatnya di Lhokseumawe. Ada ular yang kurang lebih 4 meter. Halo. Hana saboh ga. Ang dari inoe nak di mandum. Ha. Ayo kan, dilipat, dilipat ini, dilipat ini. Kami empat ya Allah. Anak-anak, Bang. Oh, ma, Bang. Ada je kerong dah. Dia kerong dah. Ha? Ini mana rumah anak tu? Buka pisau, buka pisau. Ayo, putar mata, lempang ho. Hai. Hai. Kepala bawah. Cium sekali, kecil, macam padi. Kecil sekali. Apa? Apa? Idéh bang, bak kamé. Oh. Ahli mangsa kamé kah?